деп 13 жылға соттаған 2017-нің 9 айында чықты. Сол чыққан бойда мысалы осылардың бәрін қылмыскерде батырмын. Мына 13 жыл түрмеде жатқан адамда қандай қылмыс болады? Бұны лагерге алып Bunun yeterli bir yetkinlikte bırak kasmurtun koluna vermeyi oturur. Dün önce bari bir Astana'ya burayı çattım. Canada Sakız Ermenistleri oldu, yerçilikli boğulup. Olacaklıkta hiç kim oyal ayrı falan beni. Kıtay neşini ip dögülüp gelip atır. Kazak'a nege çoğun çok. Mınanın pasportu bari dayı. Osunu Kıtay çivermeyi oturur. Mine çalpı çiğini 17 yıl buldu bu adamda. Ben o adamın ardından oslayı arzlanıp cürgenime 17 yıl oldu. Енді чыдамның да шегі бар дейді. Мен де осыдан басқа жол қалмады. Мен де осы өзім тағдырға садақтап кетем. Мен осыдан кетіп келемін. Мынау соңғы мына кішігі бұда жазып ұсталып отыр бәрі. Мынау күйеуімен ұсталып отыр. Соттады, бәрі соттады. Бәрі соттады. Бәрі 13 жыл соттады. Оның мына 6 жылға сотталып отыр. Жазықсыздан жазық. Ол біз барып отырған балам досы. Кепір шарстайды, кинасия болмаса. Қазір мен қан басып болып ауыр. Мені бұл балдар. Бірақ мен ағамды деп құқым бар. Ағамды не үшін іздемеймін? Жазғысын жазғыс қаламын қойындай. Қытай өзі заңға бізге еркіндік берді. Өзі құқықта оқытты, өзі дайындады. Өзі арнаулы мұнда сайлады. Ағам имамды атқарды. Қытай өзі апарлаған жерін беріп қазақ мысалы өзінің астанасын Пекинге апарды. Қытайына дәрігерін апарды. Бес күн өзінің имамдығын сайлағанды имамды мақсат деген айғанды он екі жылға сотталып жіберді. 2018 жылы 17 соңында лагерьге апарған біраз азғынды жаңағы үйрену деген ол біздің олардың Сонда бір қашан екен жалғанда, қашан бұл саясатын Қазақстанның құзырлы органдарына да бардым, сыртқы істер министрлігіне де бардым.
Кытайдын кеңестигинен бир семе экке бөлүнүп берилди айттылар эки жакта калган. Бир минут назарларыңызды сурайм. Мен алды 16 жыл болгон, арты 4-5 жыл болгон эрилди айтты бала чагасынан айрылгандар. Мен Кытай элчилигинин алдына кеп бостандык бергендигин. Менин есимим Рита Ерман, Алматы калаасы акимдигинин өкүлүмүн. Сиздерге келесине эскертким келет. Сиздердин Казакстан Республикасына бийбит жыйналыстарды өткөзүү, уюмдаштыруу тууралуу заң талаптарында акимдикке хабарлама калдыруу карастырылган. Бул чараларыңыз боюнча бүгүнкү күнгө сиздерден эч кандай хабарлама түшкөн жок. Сондуктан да бул чараларыңыз заңсыз болуп табылады. Заңсыз бундай чараларды уюмдаштырышы.
Jani ötküzüşü, ya ötküzüşlerge akımçılık жоопкерчилик карастырылган. Onu biz жакшы билдик. Сондуктан да дереу мына шараны токтотуп, жеке топтук бир арыз өткүздүк. Осылай чыгабыз деп. Жеке тагы өткүзүшү кедерлик. Энди бизде осыдан башка жол калган жок. Биз бул багыттан эч качан кайтпайбыз. Адамыбызды жиберсин, босатсын, биз сол жакта гана кайтабыз. Мына элчилик чыгып жооп берсин, Кытайга барып айтыңдар. Чыгыңдар, жооп бериңдер деп. Бүтүн. Кытай жооп берсин. Биз таңга багынбайк деп турган жок. Бизди ошкандар айдап турган өздөрү жооп берет. Биз азыр өзүбүздү өлүмгө тиктик. Мейли, өлтүрөм ма, эстейди бәрі. Бул заңга катып бериңдер, акелер. Заңга неше турат бермедиңер? Заңга катып берсин онда. Ay kızım, ne işin var? Ben bir kadın, bir kadın, bir kadın, takip et. Кытайда казактарга жоктоочу болуп жергиликтүү агайындар да мен келдим Кытай консулунун алдына. Повышение признания особо для меня.
Thank you.
Bir şey yok. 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 B
Bu da endi qo'rqoq. Endi. Bu da qo'rqoq.